Evelin Ainomäe, me oleme nüüd osa kaks nii-öelda ja mina endiselt uurin siis, et selleks, et saada fitness staariks, et no milliseid lihaseid või milliseid jäsemeid või mida on üldse naisterahval vaja, kas vanus on oluline ja ma kohe-kohe kutsun appi ka Oti, aga kõigepealt veel kord sinu käest, et no kuidas sa ise hindad, millises vormis sa tegelikult olid? No, me rääkisime siin 1. maist, siis läks pool aastat mööda. Tegelik algus kogu sinu sellisele ilule oli ikkagi 1. jaanuar 2016. No, millises vormis sa olid siis 1. jaanuari 2016? Tead, sellel hetkel ma arvasin, et ma olin juba siis väga heas vormis. Kui ma praegu vaatan tagasi, et meil on mõned sellised jäädvustused sellest olemas, siis kui ma praegu vaatan, siis mulle tundub, et ma ei olnud sugugi heas vormis. Et no see bikini fitness muidugi selles mõttes on karm ala, et siin nagu otsitakse täiuslikku harmoonilist keha. Et ma ei ole kunagi olnud tegelikult selles mõttes tõesti väga halvas vormis ja tohutus ülekaalus, aga see muutus, mis toimus ikkagi selle 4 kuu jooksul, see oli väga märgatav. Aga see muutus, see tundub küll väga suur, aga ma peaks ütlema, et see ei olnud sugugi nii raske, kui see võib tunduda. Et selles mõttes ma arvan, et inimene saab teha igasuguseid muudatusi, kui ta ainult soovib ja see ei olegi nii raske, kui me võime arvata. No sellest me hakkame jälgima siin hästi teraselt ja jälgime tegelikult kuni MM-ini välja, mis oli detsembris ja Dominikaanis ja noh tõesti, ma ei tea, kus siit veel muidugi paremaks minna, aga no me paneme need pildid siia, pikime siia vahele ja paneme üles igasuguseid, noh ma ei taha öelda naljakaid, aga väga põnevaid kaadreid sinust, sest ma tõesti vaatsin need pildid kõik läbi ja kui ma alustasin päris otsas, siis ma vaatsin, et no, siin ei ole ju midagi viga, kõik on ju suurepärane, et kuhu veel või mida sa veel üritad, no muidugi kui ma täna kõndisin siia saali, siis ja et mul on pisut lohvakas teesärg seljas, ütleme nii. Aga tegelikult, mis naised hästi palju on küsinud ja mis palju siit huvitab, on see, et tüdrukud alustavad, sul peavad proportsioonid paigas olema, sul peab olema teatud rinna ümbermõõt, aga ta peab olema õiges suhtes näiteks sinu vöökoha ja puusadega. Aga kas see ei ole ju alati saavutatav? Ütleme, et ma olen väikese rinnaline, aga väga laiade puusadega inimene. Kas siis, mis siis see inimene peaks nagu tegema? No ma arvan, et teatud eeldused on loomulikult sellised, mis võiksid olla, et eriti kui me tahame midagi ka laval saavutada, mis ei tähenda seda, et peaks kõik üldsegi lavale minema ja mingisugused medaleid võitma, et me saame ükskõik, milline meie geneetika on ja kui laiad on meie puusad, et me saame alati esile tuua just enda kõige parema külje, mis meile looduse poolt antud on. Et aga kui me nüüd räägime bikini fitnessist ja sellest võimalusest tõesti lavalaudadel midagi saavutada, siis loomulikult see skelett on hästi oluline, mida me tõesti muuta ei saa. Et kui puus on väga lai ja õlad loomupoolest hästi kitsad, siis noh, puusame kitsamaks treenida ei saa, eks ole. Küll, aga kui meil on kitsad puusad ja seal peal on liiga palju võibolla rasva või lõpumis. Puus väiksemaks teha siis. Jaa, täpselt, eks. Ja no rinnaga on ka see asi, et no loomulikult kuna bikiini võistleja, see rasvasisaldus sellel laval oleku momentil on kehas ikkagi suhteliselt madal ja teatavasti meie rinnad koosnevad põhiliselt rasvarakkudest, siis no loomulikult rinnapartii väheneb, et seda ma olen oma nahal kõvasti. Mis siis tehad ja olgem ausad, no mis siin ikka keerutada? Me oleme ju vaadanud laval neid kaunitare ja enamusel nendest on ikkagi pandud rinnad, uued rinnad. Ma näen, et sinul ei ole. Täiesti ehtsad. Aga mis siis teha, et kas ma peangi siis, noh, ma näen, et ma olen võimeline, mul on see himu võita, aga näed, nagu sa täpselt ütlesid, et rasv läheb rinnast ära, kas ma pean endale kunstrinnad panemas? Ma arvan, et kindlasti ei saa keegi öelda, et peab, aga ma arvan, et eriti rahvusvahelisel tasemel on tõenäosus võita võib-olla suurem, sest kui me räägime just keha harmooniast, et siis loomulikult, kui meil on rinnaproportsioon ideaalne meie puusa ja õlgadega ja kõik see, et loomulikult me näeme kenamad välja. Siis tuleb panna. Tuleb. Mina üritan seekord teha sellise
trikki, et hästi palju mõtlen selle bikiini lõike peale. Ma küll ei tea, mida annab sellega täpselt teha, aga selline on nagu minu plaan. Et push-upid ja... igasugused väiksed saladused, aga need sa pead meile paljastama sellepärast, et, et no, ma arvan, et huvilisi on ikkagi palju. Aga nüüd me kutsume siia Oti, kes võtab natukene siis kriitilisema pilguga, vaatab süle. Miks ta ei tohi tulla? Tule Ott! et vaatab su visut kriitilisema pilguga üle, sest mina... Tšau! Võt, kolt, näe, oi, sa teed nagu loomal. Ei, me teeme väga lihtsalt, vaadake, tavaliselt on igast muudsed need rasvaprotsendi mõõtjad ja kätega võtad kinni ja inimesed lähevad nagu nendest numbritest tulluks. Minu jaoks on väga lihtsalt töövahendid on need sõrmed, oma pisikesed töökad sõrmed, mis siis tegelikult aitavad hinnata seda, mis olukorras me täna oleme. Ja ma pean Evelini kiituseks ütlema, me ei ole nüüd vahepeal siin kaks nädalat me pole näinud ja ma pean ütlema, et nüüd on selgelt vormi paranemist, ma näen. Et ma olen ka selline suhteliselt kriitiline. No, kriitiline eelkõige ise enda suhtes. Ma ei oleks tõenäoliselt ise ka nii palju edukas oma ala peal, kui mul enese kriitika puuduks. Nii et, ja sama nõudlik olema oma õpilaste suhtes. Nii et kui asjad on hästi, mul ei ole kahju kiita. Kui aga asjad on jamasti, siis ma ütlen ausalt, et ma ütlen otse. Ma ei tee kunagi tõenäoliselt haiget inimestele, aga ma panen neid mõtlema, et otot, me tegelikult saame paremani. Nii et, et pigem seda pidi. Nii et tegelikult nüüd ma näen, et see asi on hakkanud liikuma õiges suunas ja meil on vist kuskil siin mingi 4-5 nädalat on esimese stardini meil aega veel. Nii et tegelikult ma näen, et siit saab teha päris hea asja juba avastardiks, sest peaeesmärk on meil üks, meil on tegelikult detsembri keskel alles, kuhu on meil siin on peles lõõma kui väike, kui me täna räägime, siin on... Täna on suvi veel. Jaa, kuigi see koht, kus me peaks minema, on Dominikaani vabariik, et seal peaks olema detsembri keskel ka ilus päike. Aga just see Masters maailma meistrivõistlused on see, kus see põhisihik on pandud, kus tahaks nagu ikka lasta, korralikult lasta. Ma pean ikkagi uuesti üle küsima ja nämmutama seda. Inimene alustab 1. jaanuaril 2016. Täna me oleme septembri keskel, no ütleme, et on 15. september. Ja no tõesti, ma ei taha vaadata, sest ma olen kade. Ja kuid, no, ma ei saa ikkagi aru, kuidas see on võimalik. Millist materjali sina esmalt nägid või millal sina üldse Eveliniga kohtusid? Me kohtusime tõenäoliselt esimest korda Eesti karika võistlusel, kus me mõlemad võistlesime ja... Evelin esimesel võistlusel ju võitis just selle sama Masters bikini kategooria, tuli Eesti karika võitjaks. Mina tulin selle sama ma pean ütlema uskumatu. Võistluse absoluutseks võitjaks, noh mida viibolla see ei ole nüüd mingi üllatus, kui õige peas on 18. aastat järjest Eesti absoluutse meistritiitli nimel lavale, aga kus mina nagu tegelikult Evelini potentsiaalis sain aru, Evelin tegelikult treenis kõigepealt Margus Silvami käel, keda ma tean samamoodi 20 aastat jõudõstmisest ja siis peale seda kevadest võistlust Evelin mingi hetk tuli minu juurde ja küsis, kas ma olen valmis teda aitama. Noh, eks seal nagu iga koostööks minu elus on olnud treenerid mitmeid, et ma ei ole kaugelt ühe treeneri käel treenind ja edukas olnud, nii et, et eks tõenäoliselt Margus aitas ta mingile tasemele ja loomulikult, kuna Margus on ise põhialaga ikkagi jõudõstja, oleme ausad, et, et siis kui sa oled ikka 23 aastat ise võistelnud kulturismis ja fitnessis, nii-öelda sellel alal näinud kogu selle ala arengut, kuhu ta täna üldse jõudnud on, see on ju palju muutunud sellest ajast, kui ma ise alustasin, siis selge, et eks see kogemuste pagas ja ka teoreetiline baas selles oma eriala valdkonnas on kindlasti natuke teisel tasemel. Nii et, ja kus ma sain tegelikult aru, et mis potentsiaal Evelinis võib peituda, on ikkagi see, kui me tegime esimesed sellised treeningud, kus siis tegelikult ma vaatsingi, et nagu selliseid võibolla minu jaoks mõistetavaid või lihtsaid harjutusi või asju, mida nagu, no ma eeldasin, et juba Eesti karika võitja Masters bikinis, olgu öeldud, Eesti bikini fitnessi tase on nii tugev, et 2015 ma, kui ma ei eksi, oli maailma top 10, absoluutse kõikide kategooriate peale kokku, kolm eestlannat top 10. Wow! Saad aru, seal ei olnud isegi ühtegi... Ma ütlesin, Eesti naised on seal ei olnud isegi ühtegi, isegi ukrainlannad või venelannad ei olnud seal kolme naisega top 10. Mis tähendab seda, aga võistleb omavahel öeldes tuhandeid naisi üle maailma. Eestlannad olid seal kolm tükki, oli top 10. Nii et, ja noh, tegelikult see nädala vahetus juba astub Egle Eller Nabi esimese bikini fitnessistina profide kõige mainekamal võistlusel Miss Olympia üles Las Vegases. Ütleme nii, et sinna saab ainult ka valitud seltskond, saab sinna peale. Sa pead võitma pro-turniiri, et sinna üldse saada peale ja noh, neid võistlusi on palju, aga võitjaid on vähe alati. Nii et tegelikult isegi sinna jõudmine on nagu väga suur tunnustus tegelikult Eesti bikini fitnessistidele. Aga ma nägin esimeste treenidega sisulist ära just seda, et kui vähe ta sellest alast tegelikult teab. Ja siis ma sain aru, et mõtlesin, et sa oled nagu täna tulnud Eesti karika võitjaks juba sellel alal ja ma näen, et no
tegelikult isegi nagu ma ütlesin talle hea näite, et siin on õpetatud lugema nii, et sulle tähti pole selgeks õpetatud. Et vaata, kui me inimene loeb raamatust, ta oskab lugeda ja kui ma talle ütlen, et ole hea, loe see sõna nüüd tähtähe aaval kokku, siis ütleb, aga ma ei tunne tähti. Ma olen mind lõpetatud nii, et kui need tähed on selleks järjekord, sõna on selline. Natuke sama asi juhtus meie ka. Ja siis ma sain aru, et siin tütarlapses on potentsiaali. Et siit, et siit võib nagu midagi tulla. Nii, et see oli tegelikult minu jaoks see märk, et kui sellise väikse teadmiste baasi pealt tehakse juba nii ja tulemus, no, siis ei saa öelda, et inimesel ei ole mingi geneetilist andekust olemas. Sest teda juba innati, mitte lihtsalt keegi kuskil saalinurgas hindas, aga meil on tihti praktiselt rahvusvahelise tasemega sürii andis ühindud meile siin samas võistlustel, nii et see oli ka näide sellest, et mitte see on juhuslik nagu. Okei, okay, eesmärk on üllas ja eesmärk on kohutavalt vägev minu meelest ja me kõnime koos teiega või sinuga siis sinna maailma meistrivõistlusteni välja. Ma vist Dominikaanika kaasa ei tule, aga võibolla tulen, you never know. Aga mis ma tahtsin, mis ma küsisin Evelini käest ka ikkagi, no ütle ausalt, no kui mul on liiga laiad puusad või liiga suured tissid, aga puusad on imekitsukesed, no kas siis on võimalik ilma selleta, et ma nüüd mingid tehis asju endale hakkaksin külge panema, no ma pean rindu siin silmas, mida me paljudel ikkagi fitnessstaaridel näeme. No kas see on must, kas see on 100% ma pean seda tegema, et need proportsioonid oleks täpselt millimeetri peale? Ütleme nii, et nagu Evelin võibolla ka praegu juba esimesel võistlusel näitas naturaalsete rindadega. Ta tegi parima tulemuse, loomulikult seal kõrval oli ka kunstrindadega inimesi, aga sisuliselt, noh, sa saad ikka kuskile maale, ütlen ausalt, kõigepealt peab olema sul see muu proportsioon paigas, ma mõtlen just seda ikkagi mingi geneetiline eelus, et see puus ei saa tegelikult olla liiga lai, puusast ikkagi tavaliselt need võistlejad on ikkagi pigem natuke mehelikumad puusast. Naiste sünnitamiseks on laia puusad väga tere tulnud. Ott, palun räägi ikka, no mina, mulle peab puuste punaseks ikka selgeks tegema. Tulen mina, näitan ennast sulle, ütlen, no ma ei saa nüüd ennast näidata, kõht rifub ja tagumik ka, aga et no puus on liiga lai või on liiga kitsas, tissid liiga väiksed või liiga suured. No mida me näeme seal lavadel tegelikult? Naised on pannud endale kunst rinna. No kas ma pean seda tegema, kas ma mitte kuidagi moodi, muud moodi ei saa siis, et kui mul ikkagi ei anna välja neid mõõtusid, no ma pean operatsioonile minemas või? No tegelikuses Evelin on võibolla elav näidega sellest, et täiesti naturaalsete rindadega on ta saavutanud juba Eesti karikavõitja tiitli ja nagu öeldakse, Eesti naised on maailmas ka tegijad, siis tegelikult ei ole. Inimesed tihti nagu tähtsustavadki tihti üle seda, et umbes, et kui ma ei lase endale kõige suuremat rinnapartiid panna, et siis mul praktiliselt puudub igasugune sants võistlustel üldse midagi saada. Me hakkame kõigepealt alustame treeninguid, tervekeha treeninguid. Me peab olema ka isegi bikini fitnessi jaoks, kus juures peab olema kriitiline lihasmass. Ta on täna selle 5 aastaga, mis bikini fitness üldse on nii-öelda eraldi kategooria on olnud, on arenenud sinna maale, et sisuliselt need samad naised treenivad praktiliselt, ütleme siis ka treeningkavade mõttes ja ka treeningmahu mõttes sama palju kui mina kulturismis, meeste kulturismis. Loomulikult see lihtsalt ka füsioloogiliselt ei too kaasa nii suurt lihasmassi, sest meeste ja naiste erinevus juba iseenesest määratleb selle ära. Aga sisuliselt ikkagi kõige alus on ikka korralik treening ja tõesti, kui me oleme jõudnud lihtsalt läbi selle korraliku treeningu nüüd juba piltlikult öeldes maailma tippu ja me kuskilt maalt saame aru, et tõesti, no pagane, kõik asjad meil on olemas, korralikud jalad, ilus, tuhar, kõhulihased, õlad, käed, selg, siis me saame aru, et võibolla okei, kui see rind vajab lõpuks viimase asjana kohendamist, siis tasub seda kaaluda. Aga kindlasti ei saa hakata selle asjaga nii pihta, et me teeme kõigepealt rinna oppi ja siis nagu mõtleme, et okei, võiks nagu trenniga minna. Et see ei ole, ütleme, mõtte maailm võibolla, kes ongi bikini fitnessi endale seda pidi ette kujutanud, siis ma pean kahjuks teid kurvastama. Et ikkagi esimene asi, hakkake trennis käima, saavutage juba Te näete kohe ära, kas teie lihased üldse alluvad treeningule või allu. Kui nad ei allu, kui ei hakka mitte mingisugust arengut toimuma, siis ei aita ka kõige suurem rinnapartii või mingi tuhara implanteid absoluutselt. See on lühike. Aga ikkagi küsimus number 2. No mingi ilu mul peab ju olema. No palun vaata nüüd siia vasakule. No ilusad juuksed, ilusad hambad. No me räägime nagu hobusest praegu. Et no teatud pikkusega käed. No ilus nahk, võrratu nahk. On tegemist ilualaga, ehk siis ka loomulik
kilu tuleb juba kasuks. Vaieldamatult, kui nüüd võrrelda kahte kehaliselt ühesuguste eeldustega inimest, siis loomulikult kogu see face ja kogu selline üldine hoolitsetus tuleb eeliseks kindlasti sportlasel, kellel on juba parem keha. Aga kindlasti ei saa nii panna, et mul on kõige ilusam näolapp ja sisuliselt see treenitus all puudub ja nüüd ma arvan, et ma lähen nagu iludusvõistlusel, et küll mind ikka innatakse. No ei innata, ole ausalt. Et ikkagi treenitus tuleb esimesena ja nii öelda, kui on antud seda, sena otsas mõttes seda ilusat näolappi ka ja täna oleme ausad, no siin ikka naised on suutelised läbi kosmeetika ikka imet tegema, ma olen ikka näinud ikka ilma meigita ja meigiga inimesi ütlen, et vaata kaks korda, kas oli sama inimene lava peal ka või olnud, et ütleme näo annab ette joonistada ikka päris ilusa tegelikult. Vah! Kuulsite aga linaseid endale joonistada on palju keerulisem. Okei, nüüd me jõudsimegi enda lihaste juurde, mis on kolmas küsimus, mida näiteks elu 24 lugejad on ka väga tihti küsinud, kui me oleme neid uhkeid kaleriisid teist üles pannud. Et no miks te peate ennast nii tume pruuniks võõpama? Tean ka vastust, kui sa ütled, on ju, et lihast tuleb paremini välja. Ise küsin vastu. Aga miks te peate nii tumedaks ennast tõmbama? Kas ei ole olnud sellist... imet, et tuleb nüüd üks tütarrapsa või meesterahvas, kes üldse ei tõmba pruuni peale, on oma naturaalses ilus, võibolla tõmbab natuke õli peale, et noh, et oleks natuke läikivam. On olnud nii, et inimene tuleb sinu otsus mõttes isegi karvu pügamata lavale, noh, on siukest asja. Karvu pügamata lavale, sellised näited on olnud. Et, no, eks ta hirmus on, kui sul kõrvale ja miks see nii tume, ma selgitan väga lihtsalt ära, tavaliselt tõesti, kui inimene linnapildis vastu tuleb, sa ei saagi aru mõtled, et no miks paganda peab nii tumele. Aga kuna võistlused toimuvad ikkagi teatri valguses, mis on noh, seal on tihti nii, et valgus vihust välja sa ei näe. See on otsus mõttes, see valgus on nii tume. Ja kui nüüd kontrastina pannagi, see on otsus mõttes, kas vähe päevitunud, isegi nii-öelda tava olekus, täitsa normaalse päevituski inimene, ma näeme teid sinna teatri lavale seisimest selgub, et te olete lumevalged nagu see särk Anu sinu seljas. Nii kummaline ka ei ole, et see kontrast on nii suur, et see valgus sööb selle lihas reliefi absoluutselt ära. Ja see ongi lihtne põhjus, miks. Loomulikult seal on ka kuskilt maalt läheb see piir, kust maalt ta läheb liiga tumedaks. Muidugi on näiteks ka, kus inimene pildikult üldse on oma vormi nagu ära rikkunud sellega, et ta läheb liiga tumeda krimi. Aga bikini fitnessis tavaliselt on see nii-öelda see ka, kuidas lavale minnakse, see on ikkagi natukene eledam ja natukene loomulikum on ka see lava nii-öelda siis krim, mida peal vannakse. Nii et tegelikuses, ja see on omaette ka oskus ja ta ei ole nii palju õudne, jah, et varem ütlen, kuskil 7-8 tagasi oli ainult lubatud selline rasvasem paks krimmist tõesti, see otses mõttes oli nagu, noh, ta ei olnud kuidagi loomulik. Aga täna see, mida me peale paneme üldjuhul, see on niimoodi, et sisuliselt tiitis ei saagi aru, kas see on inimese oma päevitus. Ta on nagu selline tume, kuidas nüüd öelda, spray päevitus. Ma ütlengi, et osadel juhtudel on ta liiga tume, aga tavaliselt me proovimegi alati, kui ma lähen ka lavale üldse, et noh, isegi, kui ma aru saada, mis valgus. Ma olen kõigepealt lavale, ma vaatan lava valguse, siis ma saan enam aru, kui tumede krimi ma pean panema. Nii et tegelikult see ei ole päris nii, et ma umbes lava taga panen ja siis lava peal avastan, et seda on kas vähe või palju. Et professionaal tavaliselt lähebki kõigepealt lavale. No ma arvangi nagu ansambli mees, et enne kui ta hakkab pillist äält lööma, ta korra ikka proovib nii-öelda, teeb soundi proovi enne ära. Sama asja. Nii, ja neljas väga oluline küsimus, mis mind on ka erutanud aastaid juba, on ikkagi see, ma lähen lavale, vaata, ma ei saa sinna lavale minna niimoodi. Ma pean minema nii ja ma vaatasin muidugi seda Evelini videot, kus ta tegi seal erinevaid väga sellised ebaloomulike poose. No püha müristus, no kas ma pean seda ka veel õppima? Ma pean, no ma ei tea, käega pidin, ma ei tea, no sadar ma ei väändugi niimoodi. Et, ja siis kui ma olen seljaga, siis ma pean kõik selliseid asju tegema. No ma saan aru, sa näitad erinevaid lihasgruppe ja kõike, aga kui ma ei saa sellega hakkama, kas mul on selle jaoks ka eraldi trenni vaja, no, siis kuidas laval kõndida, kuidas poseerida? See on tegelikus, ongi eraldi trenn on nii, see sama, kuidas nagu modelliki õpivad ju käima, et üks asi on panna ilus inimene riidesse, aga tõel üheks see nii, et siit hakkad nüüd astuma, siis selgubki, et see ei ole päris turukottidega kojuminek, aga selle jaoks on vaja ikka sõna otsumõttes nagu poodiumil käia, et see on selle asja üks pool ja tegelikult bikini fitness ongi finaali formaadis on see kõnd eriti oluline, kus ongi ainult kuus sportlast, sest tavalises ütleme, kui sul on
rohkem inimesi kategoorias, sisuliselt seda kõndi ei võimaldategi teha, lihtsalt ajaliselt läheks see võistlus kesteks väga pikalt. Ja, aga ainult kuus paremat saab seda tavaliselt teha ja ta ongi kas e-walk või t-walk vastavalt, kuidas nüüd on isegi lühendud e-walk, et sa saad korra ette kõndida ja kõnid taha ritta tagasi, et lihtsalt jälle aega säästa, et naisi on nii palju, et lihtsalt seda pressitumaks natuke teha. Aga see on kõik eraldi trend, mida me tegelikult treenime, nii seda käimist, nii seda poseerimist samamoodi võistluspoosid ja loomulikult, et ta, noh, ütleme niimoodi, et sa pead ikka sinna sellist volüümi natukese peale tõmbama, et mõjuda, sest noh, ikkagi žürii ka valdavalt tavaliselt ka meestes koosneb žürii, kuigi naisi on sellel alati ka, aga ikkagi, noh, ta on selline asi, et sa pead, noh, sinus peab nagu midagi isiku pärast olema, et kui kõik kõniks sinna lihtsalt tavalise sammuga peale, ilma emotsioonita ütleme ausalt, ei pakuks see publikule tõenäoliselt saalis mitte midagi rääkimata siis neile kohtunikele, kes hindavad, et noh, sa pead, noh, ütlen ausalt, seal teab ka kuskilt see piir, et noh, on naisi, kes sellega nagu üle keeravad, et sisuliselt, noh, sa ei saa nagu labaseks ega selliseks odavaks muutuda teispidi, et noh, on võimalik küll sõna otsmõttes seda ka teha, aga sa pead olema selline väärikas välja peetud ja see on üks eesmärk nagu, et vaat siin ma olen, aga sa tuled nagu kuninganna sinna mitte kui prostituut, et see on see, oh, see oli hästi öelda. See on nagu kaks eri asja nagu, noh. Ühesõnaga see show element on ka äärmiselt oluline. Issand, kui andekas sa ikka Evelin oled. Aga me lõpetame praegu siin kohale ära ja siis me uurime ikkagi seda MM-i asja ka veel edasi, et kuidas ikka nii kaugele jõuda ja saada ja kas sul on ikka pisuke närv ka sees, aga see tuleb kolmandas osas nüüd. Aitäh!